Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, pemirsa Aceh TV. Ka teuntée meurumpok lom deungon ulôn Tuan Nurul Afni dalam program Peunajoh Aceh. Ya pemirsa, kali nyoe lôn ka na di salah saboh teumpat nyang memang luar biasa nyoe. Mungkin bagi awak droen nyang ka sering jak u laôt, teuntée na teupeue ikan bakar nyoe, ataupun udeueng teugoreng, ataupun cumi teugoreng. Tapi nyoe na nyang berbeda di teumpat nyoe, pemirsa, karena na menu baru. Jadi na penasaran awak droen dengan menu-menu nyang baru? Ya, na ikuti aju Peunajoh Aceh. I can't seem to get you off my mind. Ya, pemirsa Aceh TV, jadi lôn ka trok di salah saboh teumpat nyang memang luar biasa, ya teuntée jih Awai Adun nyoe. Jadi mungkin awak droen nyoe, nah, teuntée sabe neujak u Lampu'u, nyoe teuntée teumpat jih na di hana jiôh deungon meunasah peumeusjid nyoe. Nanti akan tatanyong pat teumpat nyang paling pas ataupun alamat jih nyoe. Dan di samping Afni ka na cit cut kak geutanyoe nyang akan tanyoe wawancarai, ka teuntée nyoe pemilik dari Awai Adun. Langsung mantong tasapa. Assalamualaikum, Cut Kak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, Cut Kak, uroe nyoe nyoe luar biasa lagak that. Alhamdulillah. Bajée mirah. Ya, ya. Dan nyoe, Cut Kak, na cit eungkot nyang mirah. Ah, ya, ya. Jadi eungkot mirah nyoe, Afni penasaran peue nan eungkot jih nyoe? Oh, jadi nyoe nan jih geurapée cabeue, nyoe biasa nyang le disukai buet pelanggan-pelanggan nyang hadir di sinoe. Habéh nyan meunyoe nyoe nan jih geurapée minyeuk. Geurapée minyeuk. Meunyoe nyoe geurapée pandi, meunyoe nyoe geurapée tandok, dan meunyoe nyoe rambeue lipéh. Rambeue lipéh. Jadi, nyoe nyoe rambeue lipéh, pemirsa. Nyan, na penasaran awak droen kiban rasa jih, mungkin nanti akan tarasa. Dan nyoe peue, Geurapée cabeue. Nyoe geurapée cabeue, pemirsa. Nyoe harga jih padum, Cut Kak? 180 per kilogram. Per kilo jih, ya. Jadi, 180 ka hong geubakar. Ka siap saji. Siap saji hong bu? Tidak, tidak termasuk nasi. Tidak termasuk nasi, untuk padum, nyan nasi, ya, mungkin tinggal tambah bacut, ya, Cut Kak. Dan nyoe na cit apa, Cut Kak? Geurapée minyeuk. Geurapée minyeuk nyoe, pemirsa. Nyan, geurapée minyeuk. Jadi, enteuk akan tarasa kiban rasa jih. Jadi, neuikuti aju Peunajoh Aceh. I can't seem to get you off my mind. I can't seem to get you off my mind. I can feel the tension. We could cut it with a knife. I know it's more than Ya, pemirsa Aceh TV, jadi inoe akan tamasak menu nyang keuphon, teuntée jih nyang luar biasa teungoh viral nyoe. Ya, teuntée jih krep nan jih nyoe, ataupun bing asam manis nyang geuboh geuhidang di ateueh plastik ataupun kiban, enteuk akan takalon kiban. Tapi inoe akan tatanyong cit peue-peue mantong bahan nyang geuboh dalam bing nyoe, pemirsa. Jadi, ikuti aju Peunajoh Aceh. Jadi pemirsa, inoe akan tatanyong peue-peue mantong bahan nyang geuboh dalam bing asam manis nyoe, pemirsa. Jadi, Cut Kak, peue-peue mantong bahan nyang geuboh dalam bing nyoe? Jadi kalau bumbu yang dihaluskan, nyoe jih bawang lima siung, terus bawang putih satu siung aja. Habéh nyan tomat satu butir, wortel, nenas, bawang pre dengan bawang bombay besar. Nyan untuk bahan yang ditambahkan di atas. Ini yang dihaluskan, kalau ini yang dicampur di atas. Iya. Dan bahan utama jih ka teuntée bing, ya. Kepiting, habéh nyan kerang hijau, ada udang, terus ada jagung sama kentang. Kentang. Jadi, nyoe Cut Kak, kerang hijau ataupun peue keu bahasa Aceh, ya? Nyan memang kreueng, kreueng hijau. Kreueng hijau. Jadi, nyoe dipat tamita? Nyoe pesan dari Medan. Harus pesan? Harus pesan dari Medan. Hana memang di Banda Aceh? Di sinoe hana barang. Nyan, jadi bagi awak droen nyang na di rumoh, hana peureulèe neujak jiôh-jiôh keu di Medan, ka na di Awai Adun. Dan teuntèe jih nyang na di Lampuuk. Jadi, kiban rasa jih, kiban eunteuk. Jadi ikuti aju Peunajoh Aceh. Ya, pemirsa. Jadi, nyoe ka geuboh mandum keunoe. Nyoe nan jih bing asam manis, tapi nyang teungoh viral jih deungon krep. Nah, jadi kiban rasa jih, ya, peue-peue mantong eunteuk, dan padub trép, oh, eunteuk akan tabahas cit lom ngon cut kak geutanyoe nyang teuntèe pemilik dari Awai Adun. Jadi, kiban ikuti aju Peunajoh Aceh. Jadi, cut kak geutanyoe memang ka geucawo-cawo. Lôn meunoe neutes cawo-cawo, pemirsa. Tapi bagaih tak kuat. Memang kon spesialis, hanjeuet beralih dari profesi droe masing-masing, iya, Kak. Iya, betul. Jadi, nyoe Kak, oh, memang gobnyan ka jeuet keu chef. Jadi, memang racik makanan ataupun magun. Nyoe ka memang spesialis. Tapi keunoe Afni, goh meusiminèt ka kuat hai. Hana cara memang. Jadi, cut kak nyoe padub trép proses jih? Nyoe kira-kira 15 menit. 15 menit? 15 menit. Paling lama 20 menit lah. 20 menit. 20. Jadi, pemirsa, memang hana trép proses jih nyoe karena butuh waktu 15 ataupun 20 minit saja. Ya, jadi akan takalon ju kiban proses jih dan nanti akan na menu kedua jih, yaitu ikan bakar. Jadi, ikuti aju Peunajoh Aceh. lihat cit menu kedua jih, yaitu eungkot bakar. Eungkot bakar nyoe karena di sinoe keurapée minyeuk ngon rambeue. Jadi nyoe, ha, jeuet neukalon na hawa pemirsa. Ha, inoe akan tayue tot bak Cut Bang tanyoe nyang ka memang spesialis bagian bakar-membakar ya, Cut Bang. Iya. Iya. Cut Bang ka biasa memang nyoe urusan bakar-membakar. Nyang bèk membakar hati mantong. Jadi Cut Bang hana payah malèe-malèe. Kiban nyoe cara jih? Ha. Oh, harus taboh peue nyoe? Taboh putra, Kak? Mentega. Mentega. Iya. Nyoe memang mentega cit harus taboh, nyoe hana taboh hana masak eungkot jih. Masak. Tapi nyoe untuk lebih mangat. Ya, lebih enak. Lebih enak. Iya. Lebih lezat. Nah, Cut Bang tanyoe hana yue lé ho apui nyoe, Cut Kak Afli nyoe goh. Tu apui mantong memang langsung ka nyan nah, ka yue. Ya. Ya, pemirsa, jadi memang nyoe proses jih peureulèe padut trép ngon Cut Bang? 15 menit. 15 minit. Ya, nyoe pemirsa watèe jih 15 minit nyoe untuk masak. Jadi nyoe hana payah tatamah lé bumbu laén. Ya, pakai bumbu jih. Bumbu jih nyoe peue mantong, Cut Bang? Bumbu jih. Kunyit, bumbu tak kan bumbu. Bumbu racik ya. Jadi emang khas dari Awai Adun. Ya. Nah, nyoe ciri khas bumbu jih memang spesial dari Awai Adun. Jadi pemirsa, hana sanggup pemirsa melambaikan tangan, han ék lé pemirsa. Eunteuk tanyoe akan tarasa mantong kiban rasa jih. Jadi neuikuti aju Peunajoh Aceh. Nobody compares to you. Nobody compares to you. What should I do? Maybe I'll move away. Start somewhere new. I'll let you have LA. 'Cause I took so much time to reset my life, but in just one look, I'm back. Forget that I could have anyone I like, but now all I remember is what we had. Nobody, nobody, nobody compares to you. Somebody, somebody, please help me get over you. 'Cause it feels like I've been wasting my time in all the wrong places, on all the wrong faces. Nobody compares to you. Ooh, nobody compares to you. Ooh, nobody compares to you. Nobody compares to you. Nobody, nobody. Ya. Ombak jih pemirsa luar biasa raya that, oh. Jadi memang dengan cuaca memang memicu pruet meugruk-gruk, oh, karena memang deuk tanyoe nyoe bak binéh laôt. Karena peue? Bak binéh laôt nyoe cit meupié ju eungkot bakar. Tapi eunteuk akan tapajoh cit dan na cit menu-menu nyang spesial laén jih. Tapi di sinoe memang cuaca dan kondisi nyoe bak binéh laôt hayeue takalon peumandangan gunong dan ombak-ombak. Oh, ombak jih memang nyoe tamanoe hayeue, tapi bèk tamanoe pemirsa. Eunteuk lôn hanjeuet meulangue. Imé bak teungoh laôt eunteuk toe acok drone. Ya, ka mungkin eunteuk na acok ulôn bak teungoh laôt. Ya, jadi kiban keuseruan jih, kiban rasa jih, neuikuti aju Peunajoh Aceh. I'm drinking, baby, 'cause I'm bottled up. I'm smoking, baby, yeah, I'm high. Ya, pemirsa Aceh TV, suasana uroe nyoe memang sepi karena memang kebetulan Afli jak jih nyoe uroe Jumat, seupôt Jumat, karena nyoe uroe Sabtu Minggu hana padub, oh, pemirsa, nyoe peunoh mandum, oh. Ureueng manoe inoe na, ureueng duek inoe na, mandum inoe. Jadi memang kebetulan Afli bak uroe nyoe jak uroe Jumat. Jadi nyoe Sabtu lôn ka deungon Cut Kak geutanyoe nyang akan tatanyong-tanyong, oh. Dari poh padub geubuka, pat alamat jih nyoe, ka teuntèe Cut Kak harus peugah, oh, pat alamat jih, oh. Ya, ya. Alamat jih di Lampu Uek, Kecamatan Lhoknga, meunasah masjid. Jadi nyoe memang Lampu Uek kan Cut Kak rayeuk teumpat jih. Ya. Dan mungkin le-le kafe cit nyang laén nyoe. Pat nyoe Cut Kak? Nyoe teumpat jih dekat musala. Wet aju blah neun, di depan kama mano nyang warna ijo. Jadi memang di likôt jih le kama mano ya, nyang Le kama mano, tapi meunyoe di likôt keudè tanyoe kama mano warna ijo, nan jih ikan bakar Awai Adun. Jadi Awai Adun, eh? Ah, ikan bakar Awai Adun. Ikan bakar Awai Adun. Jadi nyoe Cut Kak dari poh padub sampai poh padub, Cut Kak? Biasa jih meunyoe uroe biasa, tanyoe buka dari jam 7, tutup jam 7 sore. Jadi poh 7 beungoh sampai poh 7 seupôt. Seupôt. Jadi meunyoe uroe Minggu laén lom, meunyoe uroe Minggu dari poh 7 sampai poh 9 malam. Poh 9 malam. Ya. Jadi memang pengunjung jih kiban na? Dari seupôt hana geuwoe-woe sampai poh 9 malam ataupun memang na pengunjung laén, ya? Na pengunjung laén biasa jih, awai dipeusan dari peusan jih poh 6 tapi han jeuet teulat that. Gobnyan ingin makan malam inoe. Jadi maka jih tanyoe harus tatemani sambil bersih-bersih. Oh, maka jih teuwoe jih sampai poh 9 malam. Ya, jadi pemirsa, bagi awak droen nyang keuneuk jak ataupun uroe Minggu Sabtu nyoe, uroe pré, keuneuk mé keluarga jeuet neujak aju keunoe, ah? Iya, baik, iya. Ikan bakar Awai Adun. Di sinoe harga jih terjangkau dan mungkin nyoe Cut Kak na menu-menu nyang spesial di sinoe, kan? Na, na. Peue mantong Kak Cut, menu-menu jih, ya? Nyoe na krab, nyang rasa jih asam manis jeuet, tapeugot saus padang jeuet, saus tiram jeuet, abéh nyan tapeugot sup pih jeuet. Abéh nyan ada sate gurita cit, na sate gurita. Na sate gurita cit. Na sate gurita. Le lah menu-menu laén jih lom. Ikan bakar ka teuntèe, ya? Ikan bakar ka pasti. Jadi memang di sinoe harga jih Cut Kak mulai dari padub sampai padub Cut Kak? Meunyoe harga krab nyang na dari harga 80 ribuan sampai nyang 450. Meunyoe 450 nyan untuk 10 sampai 12 droe ureueng pajoh jih. Jadi memang nyoe padub meunoe? Nyang 80 untuk berdua biasa jih. Berdua. Yang untuk empat, ada yang harga 250, dan yang harga 450. Yang harga 250, sekitar enam droe. Enam droe. Jadi memang di dalam nyoe ka na peue meunoe, ka na kepiting, ka na cit kreueng hijau, udeueng, udeueng, cumi, cumi, jadi memang ka dan sayuran. Ka teujampu keunan mandum. Jadi pemirsa, memang di dalam nyoe ka na bing, ka na kreueng nyoe, ka na cit udeueng, ka na boh gantang. Boh gantang, boh jagong. Mandum na inoe, pemirsa. Jadi kiban rasa jih? Ha, jadi neuikuti aju Peunajoh Aceh. Ya, pemirsa, jadi inoe akan tarasa lé kiban rasa jih, tapi sebelum tapajoh harus tarhèe lé. Jadi nyoe eunteuk meulabu peue-peue nyang na bak jaroe, kai tamong lam babah, ha. Nah, jadi nyoe akan tapajoh bu ilèe deungon eungkôt bakar, pemirsa. Na hawa awak droen nyan. Abang kameramen, abang likôt lôn na hawa. Oh, ma mangat that nyoe. Nyoe keurapu minyak. Minyak. Jadi keurapu minyak atau rasa. Pakai sambal terasi lagi, Dek. Jadi nyoe memang sambal terasi jih, tapajoh jih, ho nyoe cit. Meunyoe pajoh ngon eungkôt pih jeuet, pajoh ngon bu pih jeuet, pakai boh timon pih jeuet. Dumpeue jeuet, ha? Ah, dumpeue jeuet. Mangat, ha. Ah, pemirsa. Nyoe jeuet rasa cit pakai kepiting. Mangat that, pemirsa. Inoe tarasa, nyoe Afni dari meunoe penasaran. Deungon nyang ijo-ijo. Nyan, pemirsa, nyang ijo, nyoe kreueng ataupun, apa bahasa, nyan? Kreueng ijo, memang kreueng ijo, memang kreueng ijo nan jih. Tapi nyoe hana di Banda Aceh, pemirsa. Harus tajak bloe keudeh u Medan. Ha, tabuka lé. Pemirsa. Aduh, pemirsa. Bismillah. Duduk. Duduk di sini. Mak that. Meunyum that, pemirsa, memang kreueng jih beda dengan biasa jih. Beda, Cut, ah. Memang beda. Ya. Maka jih tanyoe tapakai kerang hijau lebih spesial. Meunyoe kerang yang agi-agi lain lah, kon ka biasa. Ka biasa. Dan mungkin hana cocok tapeugèt binoe juga, ah. Ya. Ya. Nyoe memang mangat that, langsung meunyum dan cocok dengan lidah. Lidah, ya. Kok mangat, nyang kok jih pih segar that. Ya, segarnya memang bantu kong no. Bantu. Tanyoe karena binoe hana le dah stok eungkôt. Jadi bagah habéh, bagah jeuet segar aju eungkôt, ya. Bagah segar aju, bagah meunganto aju, Cut Kak, ah. Habéh eungkôt leubeh puas. Jadi nyoe Cut Kak, untuk harga eungkôt mantong saboh jih padum, Cut Kak? Nyan tanyoe taitong jih, 1 on jih 18 ribèe. 1 on 18 ribèe. Ka siap saji. Berarti nyoe saboh eungkôt jeuet keu padum, Cut Kak? Biasanya meunyoe nyan ukuran jih nyan sekitar setengah kilo. Setengah kilo berarti sekitar? Sekitar 90 ribu. 90 ribèe ka memang ka langsung. Ka siap saji ngon kecap jih ka lheueh tutup. Memang enteuk nyoe meutamah bu beda. Nyan beda laén lom. Paling tamah bacut tu, ya. Bu 5 ribèe saboh porsi. Saboh porsi jih 5 ribèe. Memang mangat-mangat that menu nyang na di Awai Aduen nyoe. Nyoe rasa hana peureulèe neuragukan lé. Nyoe untuk bing jih Afni meurasa, tapi tarasa ilèe udeueng nyoe. Nyoe udeueng jih pemirsa. Nyoe udeueng jih pih harus segar, oh, Cut Kak. Ya, harus segar udeueng jih. Karena jeuet mangat tamong bumbu atau kiban? Jih mamèh meunyoe udeueng nyan, meunyoe udeueng hana göt lé ngon teuk rasa-rasa jih pih hana pas. Hana mangat lé, ya? Ha, hana mangat lé. Ya, jadi pemirsa, nyoe tinoh harus tajaga kualitas. Kualitas diutamakan juga. Diutamakan. Jadi pemirsa, nyoe udeueng, ha, nyang segar. Memang betul-betul segar. Meunoe, Afni pih ka lheueh kalon meunoe eungkôt-eungkôt jih. Memang segar-segar that. Pilihan, oh. Nyan pilihan. Pilihan. Mangat that. Cut Kak, nyoe krep nyoe, di sinoe padum boh na tempat, peue Cut Kak mantong ataupun? Itinoe nyang na dua boh tempat, nyang meunyoe blah noe cuma tanyoe mantong. Cuma tanyoe mantong? Iya. Jadi nyoe neujak u Lampuuk, memang langsung aju neujak keunoe di Awai Aduen nyoe, tempat jih neumita mantong pamflet na di likôt Awai Aduen. Jadi nyoe untuk rasa, untuk harga hana peureulèe neuragukan lé, memang mangat that, pemirsa. Memang luar biasa, oh. Payah tamah lom bu saboh teuk. Nyoe inoe akan tarasa cit. Peue Cut Kak, oh? Nyan rambeue lipéh. Rambeue lipéh. Nah, nyoe sama lagèe ureueng Bajo. Jadi memang eungkôt-eungkôt pih neulipéh, ureueng pih neulipéh yo. Jadi nyoe tarasa ilèe. Nyoe untuk harga jih padum Cut Kak saboh? Nyan sama cit harga jih. Sama. Harga grapeng ngon rambeue sama harga. Berarti 18 ribèe per on. Per on, ah? Per on jih 18. Nyang saboh jih berarti 90. 90. Nyan tergantung bak ubeut aneuk jih. Na nyang 50. Na nyang ubeut lom berarti, na nyang ubeut lom, tergantung ubeut jih, tergantung. Dan tergantung permintaan. Tergantung permintaan, ya. Jadi nyoe pemirsa geujak keunoe. Jeuet langsung geupiléh keudroe eungkôt jih, ya. Langsung piléh keudroe mantong leubeh puas. Leubeh puas. Jadi awak droe neujak keunoe, neupiléh langsung, neukalon keudroe beudeuh. Ya. Neutanyong padum yum, ni kira-kira bèk keuneulheueh enteuk pakon meuhai that. Ya, pakon ya. Betul, betul, ya, betul. Jadi neujak langsung bak tempat jih nyan, neupiléh langsung. Neukalon peue-peue eungkôt nyang hawa rong, mulai dari eungkôt peue cut, Kak? Dari rambu lipé, tampék gapé, kakap, gapé tandok, gapé pandi, gapé minyeuk, na mandum. Gapé cabeueng saboh. Kira-kira tu nyang na pandi, ya. Nyoe na eungkôt cit nyoe, pemirsa. Jadi, kiban, ya, neuikuti aju Peunajoh Aceh. Oh, ma pemirsa, memang luar biasa mangat that menu-menu nyang na di Awai Adun nyoe. Memang hana pat tandingan nyoe, mulai dari eungkôt bakar jih, dan krep jih nyang memang nyoe, chef jih langsung pemilik dari Awai Adun nyoe, cut Kak geutanyoe nyang langsung magun-magun meunoe. Dan mungkin na cit menu-menu laén nyang hana tarasa bak uroe nyoe. Mungkin untuk ke depan jih akan tarasa cit kiban rasa jih. Tapi uroe nyoe ka sép ilée, pemirsa, nyoe mantong ka troe that. Keuneuk jak woe nyoe nyang ka habéh mandum, tinggai pingan teuk nyang hanjeuet takab karena kreueh. Nyoe pingan leumiek, nyoe kemungkinan akan tapajoh cit mandum. Tapi nyoe karena ka hanjeuet takab lé karena kreueh, jadi nyoe keuneuk lakée izin jak woe, pemirsa. Jadi untuk talakée izin bak cut Kak geutanyoe keuneuk jak woe. Jadi neuikuti aju Peunajoh Aceh. Ya pemirsa, jadi na oleh-oleh nyoe dari Awai Adun nyang geuyue puwoe nyoe. Jadi memang luar biasa cut Kak geutanyoe. Cut Kak. Jadi cut Kak mungkin na pesan-pesan bacut untuk pemirsa nyang na di rumoh. Oh ya, bagi pemirsa nyang na pat mantong berada, neujak keunoe bak teumpat lôn, bak ikan bakar Awai Adun. Dumpeue na sinoe, na sate gurita, na krep, na ikan bakar. Yang pasti jih, pelayanan luar biasa, nomor satu. Alhamdulillah. Dan harga pih terjangkau. Harga terjangkau, murah meriah. Iya. Bisa lebih-lebih kurang, ya, pemirsa. Jadi jeuet leubeh kureueng teuk neulakée kureueng bak cut Kak geutanyoe. Nyoe pemilik dari Awai Adun. Jadi nyoe memang teumpat jih na di Lampuuk, setiap uroe buka dari poh 7 beungoh sampai an poh 7 malam. Jadi nyan, cut Kak, lôn ucapkan terima kasih karena bingkisan lôn untuk woe. Sama-sama, Dek, ya. Oke, jadi pemirsa, lôn akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peunajoh Aceh.